Дробетгар качактак кегүстэк саналак боллагына болокко бетин булар. Бүгүн хагастык беребитигер ырга беремекке бетин бу олокко булбут кайдак барынан олого таптабыт көктө хычат бетин ологон историятын кепсир. Билсе кайын ылжытым ырыгыт кини чөлүгер түһерер реабилитационный кинге педагог Мичил Моисеев. Мичил, үтүү күннен. Үтүү күннен. Бастатан туран тон бен тускунан кепсе билсе кайын, канна төрөбүк күнү, бирге төрөбүт кагыгыты олтуунан. Отом мен 1996 жылга Нурбалу Хумал жагыр нехелегер бу Моисеевтер Айталина Николаевна Мажукова, он Александр Степанович Моисеев, Джейкергеттер бастыкы, Джейкергеттергер бастыкы оғыннан көнсерен көрбітім. Онтан беге бірге түрәбіттер икке біт, бір қырабырат ақпын, онтыға меме көрбіт. Қағаңыттан көрбәк күні? Ата мен түрек біттен көрбәппін, бұраты меме онның түрек үттен көрбіт. Тоқтан сылтан ден әтелері бұрастар диагнозы тон қайдақ тұрор бұттарай? Тоғы икенге дегер бұл манды күрі барай? Отан, әйте қайда біті болды, отан бер өттен әнеме наследственный бол батақ дейлер. Әйте тоқ трамба әме болуын әп күрдік, оның болан қалбыт. Қасыл артақыны бұраққын күтті? Үссіл. Үссіл. Үйерағы қанна ұлбыққыны? Онтан бігі бұ Нюрбаға мен алтағыл олар бұппыт, мен түрі өбітім кәніне. Онтан бұ екі түгін чекеғылдақ ұттан бігі манна жокускайға бұ бігіні үйереттір әрі ұттан көхін кәлілақ бітті. Атак биге тыккен бу барапынан бу мөлтөктүк көрөр онна көрбөт оолору осколаларын битербип бит. Икки тыгынчы буын хетте ыллакы битербитим. Оскола икки тыгынчы үс ыллакы кирен бараммын. Ол битерен бараммын бу икки тыгынчы буын хетте ыллакы битерен бараммын Котугулу илиңи федеральный университет бу Қотығы нұруаттар тылларын, оны культураларын үйретер институтқа бұ кафедра фольклорынны үйренмейтім, бакалавриаты онны бітер бітім. Онтан ол бітерен барамын бұ екі тұйыншы хүрбе бір ғылдақы бітерен барамын бұ магистратураны историческай факультеті бітер бітім кафедра политологии. Бұл тұн үрдік үйреққайын үйрене сылжаңын, Ән ұратылақ болағанды, түхі ұстық әтей, үйерағыл нарға ұстық әтеді? Отан, наға оның ұстық бол батақ әтті. Тоға дейті құтты бұл біліңгі еға компьютерні технологияның ұттығын күйіқ барынан бағылы ғаты бұд. Қолы бұра беге бұл түліп өнер бейт, компьютер бұға бұл специальный программалар бағылыр. Ол программаларынан үйеріне бетті. Оның ұтып бұл бігеғі университетке тұқ бар, білі бұл ұдырубияларынан қатшақтағы студияның әкеттілі әр бұл центр бар, специальный. Егора Пантелеймон Романович ғалалтатының ол көмелі әр бігеғі қолы бұра. Сөп, онтон, аны бұл бірақын күтті олық оғыс асқыдыттан ұлығыт. Бұл түрік күтігер кемері ұрығыт бар әте дұу әбетер бұланы қырағытыттан маңық айар жарық оңыстың ұт, жарықтан аңғыт ұлдыр болып күтті? Отан ағым өттінен бұл оғыға жеттір еңін балылыр. Оның ұтты бұл әбәм әме бәте ұллатшы бұл ем еті болылыға дей. Онтон оның айылға бәті оның бер біт, сен қырардақ бәтеттен үріаны арғы соңыз тұмбыт бұл күн бүгін әңірлі оттан.
Ildı bu tottu min kırhacamın bili internak olur doğumdi. Anok. Olur doq bunu olur kemer otu bili oskola batıgar şey bayı kuruşoktar baldır etti. Bu kolubara bayan kuruşoğa diyen, gitara kuruşoğa diyen. Onun bu iki tıhınca toz hılttan bu Klavdiya German hatılayıptır. Bihiyakı bu üleliki ikelenler bu bihigini haka bu folkloru gar ötürüt ügeske oluk küske sıhır bıttara olihin otta bu interiher gemminigin bu bakalavriyatı bitirer bir olaha miye tühü tirek bol bıta. Ondan çölüger tüherer tuğkati kinge en pedagog tura bikindi qanny qayısqanan çolan leligini toqqa üretegini. Bulringıttan iki tane çöhür bir sultan bu yürekpin biteriyemi ağayı erenine miyakı bu obşestuva vat bu kürbettur obşestuvalarıttan hubanına bittir bu anna otomanını öyle bar diye bittire. Ondan bu ol hağattan bu iki tane çöhür bir sultan atıttan bu Dorobiyalarının Dorobiyaların çölü gertü herer hıntırgı bu tuğkurdu galdı bıta. Tuğuk kurduk polda gidi bile. Ebi yürektehinde. Ebi yürektehin kurduk. Onun ol ahıllı bitigar bu üleliki il bitim. Otu bu min hıyalım horugum diyen. Bu hangardı körbep bol bu canu bu bebit tuğuk bitigar üretebit. Kola bura bu Şerif Braille diyen bardi. Bastıdan turan önünü üretebit bu biyegi körbettir manlık horiyer histeme bitiger. Onunla kayda bu ulusağa hıccarga kayda otom bile kamı bravulata diyek kadi. Manlık Toroskan'dan kolabura biyegi bebit herde temmet sığacak bütün sep kolabura kora tihi gerengin onunla yine otu üretebin. Onunla otu vasıynan bu bile Arahanı John arahanı idi galınar bollar diye bıttı bile körbe pol bütün diyem bolli bu toğar hedjer kihi körbe pol bıt kihi on noktarı yine nato bile manlık na parvelay dam bir an çiste psikolojik diye kurduk. Se şu idi galınallar bir ağa. Şu idi galınallar. John interiher kihi. Anton bu historia ettinen uçutal bol batakın. Kimsin mekinde evde kahane mi bar bar olan kör konseptu. O da bilgin olağım esvede indiger. Toğa kimsin yapmıyor. Kalıbıra bu beyim kurduk canı napravalay dirim otta beber dentriyine. Glavnayı can üşü yedi gılınar bollağın otta yakam ya toğ polar bollağı di. Terek polar. Olihin otta uaputta beğarılınağın. Olihin üşü gey. Michel körüçüler bir taraz kıta bilekterin bağırlara bulu. En oluq toları körbek gündü, eviter xolubura sardanaları, egin ıydaran körük konseptu. Min bu iki tahinçü on iki hılgırlı hırdatar etimse. Xolubura bu unga xarağım karatı hırdatar etti. Ondan iki tahinçü on iki hılgıttan bu atsılayan ise çatki bol butum. Ол кенеттен бу олоо көрбөп болбутум. Бу права үттүм. А так бу лева үттүм, каңыс үттүм төрөк биттим. Көрбөт. Антан бир астар туга телләре багар быхы касеп боло операция ден көрүллер ду, көрүллөбөт ду. Антан хувак онук пока тон комаюр ин онукка тиелик бит. Антан инникетин Kenarası kütüm bağır otan nauka bıt, medicina bıt haydan istiğine onurur boluqtara. Ol gülen baran otan hanabın tüher bəkkemin otan yenin deki baran yer boluqam de. Onu gaya oluq, toları oluğunun olurur gütten bu kihi tekepsen gitten kihi astınar. Yen tuğunan bilgin tın bu kepsekin bağırabın. Aytelina Nikolaevna tonu heha oluq kırır dağıt erdeqit etten sağma çugas kehigip bulağa dey. Biheha otta küyüz küme bolır kehibit otta billen turar kün kübey iyebit bolır. Bu Majukov Aytelina Nikolaevna. Onun bu kine otta mahtalbıt mungura huaq. Kine bu
Tuğuk bolla dağını barıtıgar bu Küşkümeyi köyüş bül. kömöyü bül bolar. Bu tuğukka nadi dağ bıttağını, nadi de bıttağını. Daşı otu bu ıllahan yiğin turar dağ. Otu bu sayının bu köyüş kömö bolar kehibit iye bitti. Bir yakı. Anı bilgin bu ton korat uslubiyatıgar. Toloru oluğu olurgo кайдагы эң кайдак сыналыгыны улусаларга сылжар общественный транспортка сылжар жыяга уокка колобура эн бен согото колор уккун хөптү көмөтө хоох эбетер аттыгар оло каяндаганы бучугас кехин бар булуктахту отон корапытыгар пока условия верахан конечно бу доступность өттүнен колобура bu bilgin bu bilgin bu bola turar kemge ton badaran qaltaran in bir yeme tiger Allah hajjarga yaraha qolu bir manni bir yeme otto ki hebi taran qaldır onno ton bu svetofor bu tin bile testa gusta svetofor da rel baxta turorallar bit bollar diyanı bu aha onno ton ari çagaraha onno ton men bile barakele taksinan hajjabam atak bem hajjabam Такси вот та гына тот ары дагыр ыргыр ыракан. Онтон жегер хайдагай. Эн бен кулубура бу туспагыл болан барабын деде кана туспа. Бәгын көрүнен карынан олуру концепта. Ота кылга кейин үйрөтөр боллага ди. Кулубура бу мен хоготок олурочум. Сеп кулубура бу İyem bırakpınan bu nürbağa hayılı baran kalalar bollağı de. Ota aha. Ol bardaqtarın o kolu bura min bəyim bəyim jahanamın kolu bura olur obun. As, astan yıqpın söp, jebin opun, kör yıqpın söp, çonlu olur obun. Онтон хас бидди бу дробай ки иллен кемигер жарктанар жарга холобура кийнени көрөһүн кинигене агаһын итине хайдахан кыягыны отон мен иллен кеммер холобура бу музыка истебин холобура да онна кинени даган истебин Kolabora bu bilgin bir yere kineler getiyorlar komentiyor var niyeler kineler bar bolular kolabora bu şu baye tuhalar orukuyun kineleri manlık tiyorlar komentiyor var niye diyen kolabora bu kemiğe tuhak bolu turarın ol ki hitugu kanatcarın yine baratın padrovna kapsiller kolabora onu yine kineler otta ballar otu vasıyla daha ne min kineni ister bin hübülü bin. Onu da bilen turar kenigeni oloq ilibitten tüher bäppin. Kenigeni istebin dağın onna pabrayılı ağabın dağın oğulu bura. Onu kehi otu yörenlerini yörener. Yine oloq ıtıspıttan tüher bäkke ağabın. Bilgin tifla kenserder bar bollular onna dürün dürün bolallar, spektakiller ballar. Otan Балдар ха. Эти тифла концертке ин оттон бу беге эстрада бу театра тери хадже бута. Ин балай дагны каттан турар дагпы. Аха. Артист бугытна. Оттон элжип бугытнан ыңраллар эта ха. Биле артисттер катта бу хакабыт театр хакабыт эстрададан олустарын катта теңге. Онну тифла концерт оңроч болатчы. Антон, бу олоқуттан бир эмит мандык түгени ахтана хакын да сеп та холобура. Туугар олоқ устук кеме аспы кунду устук эбетер ырхан түген ду туура куттал сухабыта ду ондук түген бар этеде. Антон олоқ бар ката онуп болалык. Ото кыра туактар канна бар яктарай бутта. Эти жон кагыс сыгына индиен отол. Мен хана бир токас билди кие кабар болу, онуктар, конечно, баллар. Колу бура хети. Таксиге балган туралар да колу бура. Хетин никтер эген колу бура баллар. Кыра-кыра, кыра-кырала. Кайда хуюнаганы яны? О, отон ахарына атыбын. Төхөк ихбарын онутта ахарына бын. Эн колу бурун, элбек кие кабу тух болон хеп.
тирэх болон хэптэханыбын бу ырыгар бермеккэгэн ая тута үлэлли сылжаргыттан жонго тугу этенедей үт чакка холобура сана баттыгар түспүт бетер кыямдо үлэлемдо веренемдо деген оннук толлор жоннор бар булуктурун сөп отан эти комойорин конечно бар хэптэ холобура бихи хабэбитигэр дагны бар боллагы ди Onu kolaboratton inen kotu bara niye kanadı? Onu tabu min heti epitim diye kolabora öyle bu koyutan körbe pol bu tingin canlar keleller bolla diye ol bu heger miye çattar ballar da kolabora. Olar ingin o tabu hana aların tüherbe pol uhtarın sebep. Onu bu epitim kurdugalar bu onu kelin körbe pol bu cangotton. Mandıge miye beyim tılbının üstünün köme bolabın otton. Hanağızın tüherimen bir jonton tuaqtatına hoqput abışını qolubura jonu kette miyevlel yaq betin yüren yaq betin sep diye. Je kergenge sığın qaydaq buluqtağı qolubura ege ton ikken bırakınan körbet bolaqıtti. Iyağıt tağını, ağıt tağını, uratı sığını onur doktoru di. Uratı eygene loqtağı doktoru di. İti de tüte atın öttünen bardağı di. Оно қолбура бу маннык гылжыр оглоқ жегергеттергеген бу эйге тулалыр эйгете хайдақ булуқтагы. Тулалыр эйгете отын қолбура биге оннук жонтон улахын нуратата хуақпут. Қолбура бигени жомму теми маннык тоқты ителлери тепте. Өлелен қамсан ген ителлери тепте қолбура биге ол көрбеппүт темит тағы олар бот этебит. Kolubra heti ba ettim diye kolubra min canım bar doktoruna hokotok kalım bun kolubra bebin körün yok bun sept ettim diye oluyor kolubra heti ulakan bilim anne yitiğe tohtağın onu bile ki uğratıtık manne kördüre bil huak. Ata конечно otan kas bir diye terapi otta onu kolubra Oğunu törüp, onluk oğulun mu deyim bolanı da, конечно, kuttanır bolağı diyor. Otan hanatın tüheriye nemi hep. Otan top buluk kanada. Belen buluk kanada du. Aha, çeytinlik. Atak otan, hin jonton uratata huak. Hin otta yüerenen, ülelen. Hin otta kihi tenginen bu hüccabıt. Ondan bu manlık turukta kolubra ayın kihi ayının söptu siri doydunu kariyer bağısına bar donu kuopıt bar ete doyağa. O bilinen turan min ayan nırbın keller bin barar bin oluq hövülü bin bir herge oluq töpten olur bapın. Kolubra bu iye binen iyin bu kolubra bu jobur opanı görün kəlbet bette kolubra bu uan hılınlara öttüger. Onunla mevşoyu baydık bu yem hırıtınların bu Paris, Berlin, bu Kuratlar geyin hıccan, Varşava geyin hıncanan kəlbüp bit. Ota onunla bu, конечно, keyitten bətikten tutulukta kolu bura bu bihigi yebinen emek kıtayga barajı büp bit kolu bura. İki hukkanı bıha ayandan kolu bura bula gağdılı da. Ota onunla min kolu bura beyim kırer dek bitten manlı gayanlı yürü yak bin. Ola yem yakı yeti tuaqtı yarakan Astınağın. Astınağın. Kolu bura min yebinen erabı ol bakka kolu bura bu min Çoğaz jomun kıtta, doğutturbun kıtta bu ıllı tuayı kolu bura. Üşüye baydık nürbayın diye ki baran kelebin beyim. Сәп, антан, эти лыбын, тоябын, аян лыбын дейтен, аяр тутар қайысқаға тоқ бұланларда қыны, өсті саңарылар бағар тақсалылара болу? Отан, саңарылар бар болуқтары, бәлінің кәмдерін күйті аталылар. Тоғына, инеке ұлақан бұланлар балылар. Бағана бар. Он тупуна тоталарым боллар. Антан эт ханы түнен бәгін қайдақ жарықтығыны? Салғыңа сылжанду, эт ханы жарықтан, спорт бар-бара болу? Спорт бар, қолы бұры, да.
Мен тоғынан жарықтанар бұн хөбілігін. Плаванияға хеті бігеға самарадақ дейін барды. Заллақ, тоқтақ, бассейнақ та. Оның қолы бұра мен бұ бассейнге барам мұн хөт өлігін. Қайы бұында, залға хөт жабын. Оны күрдік береме бін атары. Отты білігін бұ пака тоқтауды. Онтан кәлін дальше оттан халға бұд, халға мәді. Мичил, бұ олыққа солтаны ән туққа көрігіні. Онна бәйін бұ манна кәлбіт, айылан кәлбіт аналғын. Онтан кеғи айылдан кәлбіт анала дейін, оттан бәтін кәнеғас көлдерігер бұл бәтін туағыр өттінен ұраты бәтін туғынан туағыр өйді білі қалылар бұд кеғи дейін болығы дей. Тоғынна жолуақ болары, тоғынна оғыру тәрінәрі, же кәрген тәрінәрі, ол болығы дейін тоғылық бұд. Хүріне, хүйіла, қас бейді кейі. Айяқа қолыбыра төнтіріп біттергіттен, бұл чугас жоңғыттан ұратты, қолыбыра кем үсі күз көмі болары, бағар доғыттырын балылары болу, коллегаларын балылары болу? Ото күз көмі болар жоңнар білден тұрар балылар. Қолыбыра бұл үрігін өттігер, бұл тәңгел әлігер жоңнарын балылар бұл. Антон Иванов бұл бір дойдылағым добын студия халай атшыта. Оныттан бұл Алексей Потапов, әме бұл үшігі бағайырғылар ғұрғыттан берер. Оныттан балылар, етіндік. Оныттан бұл ағахастағы ұбайдарым дейін болыдыттан ағахастағы. Доғыттарым дейі қайбы, доғыттарым дейі қайбы, доғыттарым болтағы бұл ұттан. Ой атчаларым болу бағар, наставник күдікті. Аға, ұттан. Хүбе ама болар жоным бұғылы бұра. Алексей Кириллович Калининскай үрі бері әтші. Қолы бұра менкен үріларын әме өбілән ұлығы бұл. Оны бір дойдылағым бұл Владимир Литвинов әме. Кені білдері ұрғаттан Нюрба вальса дейін, бұл бейгі аға жоны бары білері болу, олыры аптар әме, әмеғі әме 2-3 әйкен баға ерілері берпіте. Олығын бұл ұты күйіс кәмі болар, жоннар білден тұрар балылар, бұлырын бұл флешканнан альбомы мейін тақсы бұтты, бұл Антон Иванов көмәтінен, олығын ұты оғытық бол батақпын. Оның ұтты білден тұрар бұл бәйім тәңнәғі доғыттырым әме күйіс көмі болалылар. Олеген ұттын. Бағар түмсүйләк болайығыт, маңнық оғылтын да болылар, қанның қара түгенттен, түбәлтеттен көрбәт бол бұд, қол бұра ұтчаты, жоны түметардар бағар түмсүйләк қып болу. Ұттын, бейіғі обшестваға оның бұпырыстақ жоннар кәләтшілер сөп. Оның қолы бұры бігігі оның бір сүйен, көрсүйен барам мұдатты бәбіт оның көмі күйіс көмі болы атшы бұд. Оныңтар білден тұрар балылар. Бәйін әнікеген қайдақ көрігіні, қайдақ тұмтыңтығыны, қайдақ болуы дейін? Отын бір тұлынен әтті қоттын. Барыта үшігей өттінен халалығы дейін мен әрінебін. Үңірі бұтын ұлынан кәләңген бәйін историяғын, өлен қамынан тұғынан сұрда пыққар яқа мақтал. Мақтал. Бірін елағы істәтшілері бағара бұд, айымнелағы өлене. Мақтал болуыны яқы үңір бұққытығар. Мичил Майсеев қолы бұра бары бұтығар тирәк болар. Оның күстәқ сананы бәйбітігер иден, олық бұтын салғы сағыққа. Әтәңге болын, көрсөк қадерек.